Чӑваш Енри гражданла хутшӑнусене ҫырса пыракан пайсен ӗҫне пӗтӗмлетрӗҫ. Ҫулсерен иртекен конкурса кӑҫал икӗ тӗрлӗ номинаципе йӗркеленӗ. 2019 ҫулхи чи лайӑх ЗАГС уйрӑмӗ ята Канаш хула администрацийӗн тата Муркаш район администрацийӗн уйрӑмӗсем ҫӗнсе илчӗҫ. Ҫавӑн пекех патшалӑх ӗҫне ҫӳллӗ шайра тытса пынӑшӑн Патӑрьел районӗн тата Ҫӗнӗ Шупашкар хула администрацийӗсен ЗАГС уйрӑмӗсем Чӑваш Республикин юстици енӗпе ӗҫлекен патшалӑх службин Хисеп хутне тивӗҫнӗ. Ҫемье пахалӑхне ҫирӗплетме пулӑшакан уявсемпе тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ йӗркеленӗшӗн Тӑвай районӗн тата Шупашкарти Калинин районӗн администрацийӗсен ЗАГС уйрӑмӗсене Чӑваш Республикин юстици енӗпе ӗҫлекен патшалӑх службин Тав хучӗсемпе чысланӑ.